Hello guys, haina helam sago ani tinini blog talo engkeseng no nugana tongkhana ani themel title nugana sikana engkeseng asudani pore mane tawana kisa thani no kholaija baje bai engke bilno gesa ang thangnai kuno to naiya mane thangai engke tabo keseng ga naising pore utu maina kha engke sal bo thangsi akosu engke bobo mane yang 5 minutes engke exam na 5 minutes engke ba mane kisa beraina hingai thanglaikai engke jang tabo faite sopaika tawana sopaige tabo kaisang yang jongra degi ja hagrana engke ara aphakya tongko bazina aphakya tongko engke bra naising tiklai bo sopai ako engke bra naising tiklai kisa era photo bujalagra engke ologe hamagala taima engke bani bagai engke jahalagrana engke naw naitungdi ani blog na page sajratoi chajagai tongkha engke like comment khaidi de je sajak khai kora engke please ke sajak khai rodi engke yanai da ekdom tui naithok tui kusung tui rok gram juk tongha tui yogoi rok soba tui rok yogma comment kai sadi engke sal to so thayako engke tawo jeng photo rok sa bujalagra engke bisana de jeng kaini je sumane burnoi engke ke apha bini apa phayako bo phaitongna engke salbo tongkhonai dikoma engke asukno engke nani video nai enjoy khedi naw bere phedi engke jota bere phejana engke hakhlago ang engke tabo kaisang bazina photo kahang kana bore rograna engke irga ekdom naidi naithok tui engke photo rok bujalai ge jeng photo rok bubai tabo kaisang yarak sa nagrana photo ayang je bwskang ta naifeka tisaka engke tabo yang nagrana engke nani sapor nango nani hamjama nango engke jeng kaisa sapor khailai kaisa abong nainai engke nani sapor me sara bhagi kuchu kanai bana engke nani sapor nango engke like comment khaidi engke jeng tabo ara photo kahang kan tisalaigra yang taigo engke emene call to khaija aphak to mane bai hinjago sudu ang bazini apha to call to khaija phaitung bo tu bai engke jeng tabo ke thanglai sinai photo rok bujalai ka kahang kangnai bujalai pai thanglai sinai engke nokholai gi bazina phagbai bo malai rokha naidi boga laijago camera kanani engke bo burnai bono lasi jaga hai pano angbo tisago engke jeng tabo kai uje ubron druklai jeng de bag wanai plastic wearing tuya de ekta buduk de tabo bisiba bro de wa manai bro rok wa boliba e pano druklai engke masmaya engke drugui masmai takhani ba engke jabo ke jeng thalir rok bo chanam jukte chaimaya dam naidi ekdom hangora swngai nai mane 80 taka hinga naliya kata ekdom fresh haipano angkhe chamiya thokjaiya ang engke yang hinte naite maya tabo ke style bazar kisa hagrana molo naifai naifemale sense ungjak age je wakhong rok tongmani obo 2 tala skart tongni obo to chola sopa jai gele naithok haipano naiya dam bisi engke tabo aro ska kagrana nalnai mangsa bo mokol ba nainai bile mokol tongo yathai tongo yak tongo nainai rwngnai himnai aro yadi bana engke kisa nailagrana tisa rok naithok naide ekdom bachaibai jeng engke current kwrwi tabo kisa anda gru ungjak current thangjak po engke kisa anda gru tongkha engke bo khe ree rok nailaigo angkhe t-shirt rok kisa naigrana colour rok naithok haipano kotor nani size kwrwi size to tongo haipano rang tono nangnai bili na aito namiya bili size de kwrwi wngtongba engke tabo khe jeng nalailia bazai rok bo ree rok nai tongo de pant half rok kisa engke yang khai go kwchak sa naitongmani mokoni nailiya kisa thui rok naikha engke tabo khe naide current phai rokha kisa bor light kwchung ungjak bazina bai hinjago biso bai ringjakmani engke naide yada ekdom naithok ser rok bogo sur nailai tongo haipano bazai ke sai tongo boga bono gangkha de kisik klai nai phubuluk khogoi koloma to engke naide ekdom dam bazai bo naithokjak po kormo colour hingoi boga bisiba kormo colour naithokjak po engke naide yada ekdom
Nythok new collection naiphaidi nabu phaina phaidi de rang tongnai rok hingke जों jast naisi naio naiya mungsabano naithok se kwrwi naithok to tongo haibeno angkhe orni teacher rokso naithokjaiya hai toma hinai babo hai kanda kanda boni bagwi ang nana swilaigo hingke toma khainaiba kwbai rok so ekdom dam dam pura kwbai ni umse 300 400 taka ma pura dam wngmani sibil namanai mano nailə naithokjaka ang haibano dam bisi mane kwchak shop ung tongo haibano naliya naikha hingke ang aswk vlog rok bo rwjakya mane ani vlog rok ekdom dogui rok phaiya ang vlog rok bo khaina swilaigo hingke wahai ni chai beraijakhai rok mane khlaijak hingke hitra bo braijakya hingke berainabo rang nangbraina haile yathai tongo haile braimaya bole angkhaibo hingthe hingthe yathai rwbai kise achuk ma tongkha bazar rok rinai tongo hingke achukha bole hingke tabuk chwng final naide no nugui tongkha saka rok naithok naithok ya naide ekdom hingke chwng aya mall rok berai bemani pore ero ani apha keha tongo ero tongo bo hingke bono call khai se naigrana kisa offer rok bo roi tongo hingke ba hingke sikil rok kisa naigrana hingke naithok naithok naide ekdom mo pura chwng swngwi naikha no phainai phaidera new collection tongo offer roi tongo tabo April 20 tarni simi May 5 jora paisa painaikha hingke naide ekdom naithok naithok ang nana namjokha kehasok haibano toma khainai nanai waisale bwkhalai tongo haibano yakbai chorumya pura nimano swngnai wngmano 1 lakh rok ni sago hingke yang khaibo 50 rok ni sabulai 50 kai rok ekdom dam dam hingke chwng nailaikha rwnglaikha naiyaphano nainai belana mokoni jene bwkhalai tongo mokobo tongo hingke nailaigwi rwngwi naikha naikha hingke kangwi bo naikha naiyaphano ya naide bwrwi naithokti rok hingke yang naiyaphano nainani hingwi hingke ring rok kisa naigrana hingke naina phaijak diamond ni naithok naithok ani yasi rok khai naide toma jar gosiko thuya rangchak rok kaham naide naithok mane love ni mwkhaibo butterfly ni naithok hingke chwng naipaigwi tangpaigwi yang thanglai sinai hingke kwlwngkha hingke lemon pani lemon juice pili omo nwnglaikha jana kaisa hingke nwnglaigwi chwng thanglai sinai tabuk hingke aswkno ani tini ni vlog bye bye next vlog ma laina।